Azov, kökleri Nazilere dayanan aşırı milliyetçi militan grup. Tanım her yerden alarm veriyor ama 2014'te resmen Ukrayna ordusunun bir kolu olmayı başardılar. Ukrayna böylelikle ordusunda Nazi formasyonu barındıran tek ülke konumuna geldi. Azov'un popülaritesini Donbas'ta Rus yanlılarıyla yürüttükleri gerilla savaşı arttırdı. Ukrayna ordusu daha kendini toplayamıyorken Azov, Ruslara teslim olmamak, Mariupol'ü, Donetsk'i, Luhansk'ı elinde tutmak konusunda oldukça kararlıydı. Yani bir nevi Donbas'taki etnik Ruslara karşı işledikleri savaş sonrası bu suçlara rağmen orduya girmiş oldular. Bir dakika, Azov iyi mi, kötü mü? Kim bu Azov? Ne yer, ne içerler, küresel bağlantıları kim, paranın kaynağı nereden geliyor? Azov'a nasıl giriliyor ve gerçekten Naziler mi? Gelin Azov için bir dosya oluşturalım. Azov, Rusya'nın Ukrayna'yı Nazilerden arındırma kampanyasının en önemli hedefi. Öyle ki Rusya Mariupol'de taş üstünde taş bırakmadı. Avrupa, 2. Dünya Savaşı'nda Dresden'in yıkımından sonra ikinci büyük yıkıma burada şahitlik etti. Şehirdeki savaşın 10 binlerce kişinin ölümüne, neredeyse yarım milyon kişinin göçüne ve binlerce kişinin sığınaklarda mahsur kalmasına neden olduğu tahmin ediliyor. Ancak Mariupol yalnızca bu yıkımla anılmıyor. Azov'un Mariupol'deki direnişi herkesin dilindeydi ve adeta bir realite şov izler gibi canlı şekilde takip edildi. Önce iki şeyi aklınızın bir köşesine not alın. 1. Azov homojen bir grup değil. 2. Siyasi ve paramiliter uzantıları var. Bir noktada birleşseler de hepsinin hikayesi ayrılıyor. 2014 yılının serin bir kış günü Rusya, Ukrayna'nın güneyi Kırım'ı ilhak ettiğini açıkladı. Donbas'ta da Rus yanlıları ayaklandı. Mariupol, Rus yanlılarının eline geçti. Rusya'nın Kırım'a girdiği 27 Şubat'tan sadece 4 gün önce, 24 Şubat 2014'te Batı yanlısı Ukrayna hükümeti tehlikeli bir kararı imza atmıştı. Ukrayna Meclisi olan Rada, 23 siyasi tutuklu için af yayınlamıştı. Bu kişilerin içinde Andriy Biletski ve Igor Mosichuk vardı. Ukrayna Savunma Bakanlığı ordudaki eksiği sübvanse etmek ve Donbas'ta Rus yanlılarına karşı savaşmak için gönüllü birliklere direniş çağrısı yaptı. Biletski ve Mosichuk bu çağrıya karşılık Azov taburunu kurdu. O sırada sadece yaklaşık 50 kişiydiler. Tam bir yıl sonra sayıları 20 katına çıkacak ve 1000 kişi olacaklardı. Kayda değer ilk saldırılarını Nisan ayında gerçekleştirdiler. Hazirana gelindiğinde Azov dünya kamuoyunda bomba etkisi yarattı. Çünkü diğer direnişçilerle beraber Mariupol'ü Rus yanlılarından geri almayı başardılar. Mariupol stratejik bir bölge. Donbas ve Kırım arasında hem karayolu hem deniz yolu ulaşımını sağlıyor. Bu yüzden Azov'un ünlenmesi oldukça normaldi. Bunu mümkün kılan sadece Mariupol olmadı tabii. Neonazi olmaları da büyük etkendi. Some call them neo-Nazis, others say they're one of Ukraine's toughest fighting forces. But back in 2015, Azov acknowledged that some of its fighters held Nazi views. Üniformalarındaki Nazi sembolü herkeste şok etkisi yarattı. Sembolü kısaca tanıtalım. 3. Reich'ın 2. SS Panzer Tümeni Das Reich'tan ödünç alınan Wolfsangel sembolünün yan yatmış versiyonu. Biraz daha detay vereyim. 3. Reich, Hitler'in yönettiği Nazi devletinin diğer bir adı. 2. SS Panzer Tümeni olan Das Reich da bu Nazi devletinin Fransa'yı işgalinde rol alan, orada sorgulan ve Türk katliamlarına imza atan bir tümen. Azov'un kurucu komutanı Biletski, 2014'ün sonlarına yaklaşırken Nazi sempatizanlığı iddialarını reddetti. Hayır ya, bu ulusal fikir anlamına gelen Nationale Idee kelimesinin N ve I harfleri diye açıklama yaptı. Latin alfabesiyle düşünürsek H ve I diyebiliriz. Oysa Biletski, Patriot Ukrayni yani Ukrayna'nın vatanseveri isimli faşist, ırkçı, neonazi grubun Harkiv ayağını 2005'te canlandıran isimdi. Ukrayna gibi aşırı sağın menbaında bile Naziliğin oy potansiyeli yok. Biletski'nin geçmişi reddetmesi bu yüzden doğal. Azov'un logosuna dönecek olursak, yine Nazilere has olan kara güneş sembolü de Azov'un logosunda beyaz kullanılmış. Kara güneş, neonaziler ve ezoterik nasyonel sosyalistler tarafından sıklıkla kullanılıyor. Bu aleniyet sonrası ideolojilerini daha fazla reddedemediler. Dönemin Azov sözcüsü Andriy Dyachenko, 2015'te taburun %10 ila 20'sinin neonazi olduğunu açıkladı. Ve sonra birden Azov'un Nazi olmadığının ispatı için yarış başladı. Dönemin İçişleri Bakanı Arsen Avakov, Mart 2015'te Azov'un ABD ordusundan eğitim alacağını açıkladı. Ancak grubun son bir yıl içerisinde işlediği iddia edilen savaş suçları ve gündemden düşmeyen neonazi bağlantıları Temsilciler Meclisi'ni harekete geçirdi ve yardım engellendi. Aynı yılın Ağustos ayında Azov yine bu sebepler nedeniyle cephe hattı operasyonlarından alındı. Dünya tepkiliydi ve Ukrayna adına bir PR ve meşruiyet sorunu yaşanıyordu. Bu noktadan sonra hem tabur hem de kamuoyu tarafından Azov Nazi kalıntılarını temizliyor propagandası başlatıldı. Şu içerik için araştırma yaparken en çok dikkat
dikkatimi çeken şey Azov'un kötü siciliyle başlayan ama kendilerini temizlediler artık neonazi değiller şeklinde metiyelerle biten makalelerin çoğunlukta olmasıydı. Öte yandan bu propagandayı yapmayı kolaylaştıran Azov'un 3'e bölünme taktiği oldu. Azov'daki faşistlerin taburdan ayrıldığı, birazdan anlatacağım siyasi partiye katıldığı veya paramiliter gruba geçtiği iddia edildi. Kurucu Bilecki, Azov'un Ukrayna ordusuna entegre olmasının ardından parlamentoda milletvekili olabilmek için Ekim 2014'te taburdan ayrıldı. 2016'da ise Naționalny Korpus yani Milli Teşkilat şeklinde tercüme edebileceğimiz siyasi partiyi kurdu. Bilecki siyasi hayatında tonunu biraz yumuşattı. Zaman zaman geçmişindeki beyaz üstünlükçü açıklamalarını reddetti. Ancak bu yalnızca bir makyajdı. Milli Teşkilat Partisi üyeleri Ukrayna'da Romanların yaşadığı kamplara saldırmak ve Kiev'e cami inşa edilmesini protesto etmek gibi ırkçı eylemlerde bulundular. Tüm bu aşırıcı hareketler Azov'dan ayrı gözüken Bilecki'nin kurduğu Milli Teşkilat Partisi'nin ürünüymüş gibi gözükebilir. Ancak Azov'dan resmen ayrılan Bilecki fiilen tam ayrıldı diyemeyiz. Neonazi lider Azov'un askeri eğitimlerine katılmaya devam etti. Parti de Azov'un yurt dışından gönüllü asker toplaması için lojistik ve finansal destek sağlıyor. Mesela gönüllülere kalacak yer ayarlanıyor ve ulaşım için yardım ediliyor. Azov'daki faşistlerin geçtiği iddia edilen bir diğer grupsa paramiliter kanat olan ulusal milisler. Grubun kurulma amacı sokaklarda asayişi sağlamak. Ama bu milisler için orman kanunları geçerli. Kamu görevlilerini taciz ettiler. Ukrayna polisiyle bile çatışmışlıkları var. Romanlar ve daha birçok azınlığa saldırılar düzenlediler. Şubat 2018'de resmen varlıklarını ilan ettiler ve üyeler Andriy Bilecki ve Azov hareketine sadakat yemini ettiler. Şu gövde gösterisine bir bakın. Financial Times'ın 2019 tarihli haberine göre Azov hareketinin tam 10.000 takipçisi vardı. Fark ettiyseniz Azov hareketi dedim. Azov taburu, Milli Teşkilat Partisi ve Ulusal Milis isimli paramiliter grup Azov hareketi çatısı altında bulunuyor. Yani bu üç kanadı birbirinden tamamen ayrı düşünmek imkansız. Akademisyen Gomza ve Jayaskovski'ye göre ise bu sayı 2019'da 22.500'dü. 20.000'i Milli Teşkilat Partisi'ni desteklerken taburda 1500 savaşçı, ulusal milislerde 1000 güvenlik gücü vardı. Peki insan hikayeleri bu aşırıcılık hakkında bize ne anlatıyor? Azov'dan ırkçılığın tamamen silindiğini söylemek imkansız. Savaşın ilk safhalarında yani 2022'nin başlarında Azov sosyal medyadan oldukça ırkçı bir video paylaşmıştı mesela. Videoda Ramzan Kadyrov'un askerlerine karşı kullanılacak mermilere domuz yağı sürdükleri görülmüştü. Dear Muslim brothers, in our country you will not go to heaven. You will not be allowed into heaven. Fakat Azov üyeleriyle yapılan bazı röportajlar, Azov'daki birçok kişinin sadece Putin ve Rus emperyalizmine karşı savaştığı, ırkçı, aşırıcı eğilimler göstermediğine de işaret ediyor. We have Russian propaganda, a fifth column that spread all over the world. It's not a surprise that they created this neo-Nazi image for us. So now we are speaking publicly. Come talk to us and you'll see we are not. Bunların doğruluğu ve bir propagandaya dahil olup olmadığı tartışma konusu tabii. İçeriğin başındaki şu sözlerimi hatırlatayım. Azov homojen bir grup değil. Şu dünya üzerinde hiçbir grup homojen olmadı, olmayacak. Bu açıdan Azov Nazi değil demek hatalı. Ancak tamamen Nazi demek de günümüz şartlarında geçerli olmayabilir. Sadece iyi bir askeri altyapı bile aşırı sağcı olmayanların dahi tabura katılmasına neden olabilir. Fakat şimdi dinleyeceğiniz gibi hikayeleri de es geçmeyin. Они нас почему-то всех ненавидят. Очень нехорошо. Они ведут себя как, я не знаю, как завоеватели, как какие-то... Ну, все мы неправильные. Мы здесь все неправильные. Нас почему-то считают здесь сепаратистами. Да что такое ДНР? Это Донецкая Народная Республика. Это мы. Это мы, люди, которые здесь живем. Şimdi gelelim bu grubu kimin finanse ettiğine, kimin yardım ettiğine, yani networklerine. Azov kurulduğu günden beri Ukrayna'da oligarklardan, küresel aşırı sağcı gruplardan ve Ukrayna devletinin kendisinden destek alıyor. Bilecki ve eski İçişleri Bakanı Arsen Avakov arasında bir iltisak var. Ancak bu iddia her iki taraftan da yalanlanıyor. Avakov 2015-2010 yıllarında Harkiv'de valilik yaptı. Şimdi hatırlayın, Bilecki 2005'te Harkiv'de Ukrayna'nın Vatanseveri isimli partiyi yeniden canlandırdı demiştik. O yıllarda Bilecki'nin kontrolündeki bu faşist parti, yerel polis ve yetkililerle yakından çalışıyordu. Bu orman kanunları çerçevesinde göçmenler gözetlendi, Avakov'a yakın olmayanların evleri talan edildi.
Muhtemelen bunun karşılığında da Biletski, Avakov'dan fon almaya başladı. Bu bağ Azov döneminde de devam etti. Mesela Avakov, Kasım 2014'te eski bir Azov komutanı olan Vadim Troyan'ı Kiev Emniyet Müdürü yaptı. Azov, 2015 ve 2017 yıllarında çocuk kampları projesi yürüttü. Bu projenin amacı çocuklara vatanseverlik ve milli duygular aşılamaktı. Genç dimalara bol bol Azov partizanlığı ve aşırıcı fikirler işlendi diyebiliriz. Azov ve devlet arasındaki iltisak bu kadar net yani. України діти ми. Нехай Москва лежить в руїнах, а нам на це начхати. Смерть, смерть москалям, смерть, смерть москалям. Öte yandan ulusal milislerin de İçişleri Bakanlığı'nın bilgisi dışında çalışması mümkün olmasa gerek. Taburun diğer bir destekçisi ise oligark Igor Kolomoyski. Вы скажите, что вы ждете, я вам скажу, будет это или нет. Söz konusu Ukrayna ise bu adama kulak vermekte fayda var. Bu şahıs Ukrayna'nın 7. dünyanın 2578. en zengin kişisi. Putin'in ölüm listesindeki Kolomoyski hem İsrail hem de Kıbrıs Rum kesimi pasaportuna sahip. Ukrayna elektrik ağının sahibi. 2014-2015 yıllarında Dnipropetrovsk valiliği yaptı. Ukrayna'daki Yahudi diasporasının en etkili figürlerinden kendisi. Dnipro'da ayrılıkçıların yakalanması için geniş çaplı çalışmalar başlattı. Ayrılıkçıların bölgedeki lideri Oleg Tsaryov'un başına $500.000 para ödülü koydu. O dönem Privat grubun birçok çalışanını yardımcı polis memuru olarak atadı. Privat grup Aralık 2016'da devletin eline geçti. Ancak başta Kolomoyski olmak üzere oligarklar tarafından kontrol ediliyor. Privat, Ukrayna'nın medyasına yön veriyor, politikacılarla iyi ilişkiler kuruyor. Grubun sermayesi halka açık herhangi bir borsada işlem görmüyor. Kolomoyski'nin Dnipro taburunu kurmak için de $10 milyon para harcadığı düşünülüyor. Bunun yanında Donbas'ta gönüllü gruplara ve Aydar taburuna da fon sağlıyor. Azov aynı zamanda başka bir oligark olan Serhiy Taruta tarafından da finansal destek alıyor. Taruta Mart 2014'te Donetsk valiliğine atandığında ülkede isyancı bölgelere gönderilen oligarklardan yalnızca biriydi. Sonrasında da Donetsk'te ayaklanma çıkmıştı. Şimdi ise Azov'un küresel ortaklarına bakalım. Taburun partnerleri sadece aşırı sağcılardan çıkmıyor. Grubun 2016'da Avrupa Güvenlik Akademisi'nin Polonya'daki merkezinde askeri eğitim gördüğü ortaya çıktı. Bu akademi, Avrupa Birliği merkezli bir şirket ve asayiş ile güvenliğin sağlanması alanlarında askerlere eğitim veriyor. Öte yandan Azov, orduya dahil edildikten sonra da NATO'dan gelen uzmanlar tarafından eğitime tabi tutuldukları iddiası da var. 2014'ten bu yana NATO ve ABD, Ukrayna ulusal muhafızlarına eğitimler verdi. Batı'nın aşırıcılara eğitim vermemek ve yardım etmemek için durumu ince eleyip sık dokuduğu biliniyor. Yani bize bu şekilde yansıtılıyor. Ancak gazeteci Ben Norton bunun aksini iddia ediyor. Norton'a göre Azov askerlerinin ABD'li askerlerle yan yana geldiği fotoğraflar, NATO'nun ve ABD'nin Azov'u silahlandırdığını ve onlara eğitim verdiğini gösteriyor. Global destek bununla bitmiyor. Taburun elinde İsrail lisanslı silahlar görmek mümkün. Kullandıkları silahlar arasında İsrail Özel Kuvvetleri'nin birinci silahı olan Tavor piyade tüfeği dikkat çekiyor. Bütün bunların yanında grup sosyal medyayı aktif şekilde kullanıyor. Böylelikle bağış ve savaşçı topluyor. Fakat bu bağış ve asker toplama olayı yalnızca sosyal medya ile sınırlı değil. Bunun için şu isme iyi bakmamız gerekiyor. Olena Semenyaka. Semenyaka, Azov hareketinin uluslararası network ağının başında. Semenyaka, Fransız, İtalyan, Alman ve Amerikalı aşırı sağcı hareketlerle iletişim içinde. Bunlardan bazılarını sayalım. Fransız Kimlikçiler Hareketi, Batı kültürünün ve Avrupa'nın sadece Avrupalı etnik kökenlere ve beyazlara ait olduğuna inanıyorlar. Avrupalı olmayanların zorunlu bir şekilde Avrupa'yı terk etmesi gerektiğini savunuyorlar. Hayalleri bembeyaz ve Hristiyan, yekpare bir Avrupa. Casa Pound, İtalya'nın neofaşistleri. Rise Above hareketi, Amerikalı beyaz üstünlükçü, aşırı sağcı, neonazi ve faşistlerden oluşan bir sokak kolektifi. Ben demiyorum, Wikipedia diyor. Stanford'ın Azov raporuna göre Rise Above lideri Roberto Rundo Kiev'e gitti. Azov üyeleriyle dövüş maçları düzenledi. Alman neonazi terör örgütü Atomwaffen'da saha tecrübesi kazanmak için üyelerini Azov'un yanına gönderdiğini iddia etmişti. Ortalık karışık yani. Bu gruplar vasıtasıyla Azov'a sempatizan kazanılması için uğraşılıyor. Hemen verilere bakalım. Azov taburu ilk kurulduğunda yarısı Doğu Ukraynalılardan, diğer bir yarısı ise İsveç, İspanya, İtalya, Kanada, Fransa ve Rusya'dan gelen askerlerden oluşuyordu. İleriki dönemlerde Belarus, Almanya ve ABD'den de katılımlar oldu. Tam sayıyı vermek zor çünkü Ukrayna ordusu bile gönüllülerin bilgisini yeni tutmaya başladı ve bu veriyi kamuyla paylaşmıyor. The Sufan Center verilerine göre 2014-2019 yıllarında 50 ülkeden 17.000 kişi Ukrayna'ya savaşmak için gitti. Ancak sadece 3.900'ü Ukrayna'yı destekledi ve Kiev için savaştı.
Bunun sadece 3000'i Rus. Geri kalan yalnızca 900 kişinin yabancı savaşçı olduğu tahmin ediliyor. Ve bu 900 kişiden kaçının Azov'a katıldığı veya aşırı sağcılıkla ilişkileri bilinmiyor. Bölgeye giden herkes aynı şeyi söylüyor. Ben insani sebeplerle buradayım. Oslo Üniversitesi'nde aşırıcı sağ üzerine çalışan Kasper Rekavek, 2014'te Ukrayna'ya gidenlerin belli bir ideolojik kafayla savaşa girdiğini, ancak durumun artık böyle olmadığını söylüyor. Peki Azov'a girmek isteyenlerden hangi şartları karşılaması bekleniyor? Öncelikle sözlü mülakat var. Kişinin bağımlılığı olmadığına dair bir rapor da alması lazım. Raporun geçerlilik süresi 3 ay. Bununla birlikte istenen diğer tüm tıbbi raporlar Kiev'de temin edilebiliyor. Hepsinde ıslak imza olmalı. Başvuranın tüm psikolojik ve fiziksel testleri geçmesi bekleniyor. Bütün şartlar sağlandıktan sonra 9 haftalık temel muharebe eğitimi başlıyor. Eğitimi başarıyla tamamlayanlar Azov peçini takmaya hak kazanıyor. İlk sözleşme 3-5 yıl arası imzalanıyor. Yabancı askerler de Ukraynalı meslektaşlarıyla aynı ücrete tabiler. Oldukça bürokratik bir süreç. Azov 2014'te ortaya çıktı, evet. Ancak varlığını Zelenski döneminde de devam ettirdi, büyüdü, gelişti. Ekim 2019'da Doğu Ukrayna'daki savaş sürerken Volodymyr Zelenski, Donbas'ın bir kasabası olan Zalate'ye gitti. Zelenski orada aşırı sağcı savaş gazileriyle görüştü. Ukrayna Devlet Başkanı'nın amacı Steinmeier formülünü uygulamaktı. İsmi Almanya'nın eski Dışişleri Bakanı'ndan gelen bu çözüm önerisi, Ukrayna'nın Rusça konuşan bölgeleri olan Donetsk ve Luhansk'ta seçim yapılmasını öngörüyordu. Zelenski, Zalate'deki Azov askerlerini ve gazilerini ikna etmek için yalvardı. Денис, послушай, я президент этой страны. Конечно. Мне 42 год. Я ж не лох. Я тебе пришел и сказал, оружие уберите. Bu video sosyal medyada yayılınca Zelenski ciddi bir tepkiyle karşılaştı. Bir yandan da aşırı sağcı diğer gruplarla birlikte Azov, Minsk protokolünü ihlal eden çatışmalara dahil oldu. Rusya'nın agresyonu arttıkça da Zelenski ile aşırı sağcılar ve neonaziler arasındaki mesafe gitgide kapanmaya başladı. 1 Aralık 2021 tarihine geldiğimizde artık Zelenski'nin faşist Right Sector komutanlarından Dmytro Kotsuyabailo'ya Ukrayna kahramanı ödülünü verdiğini görüyorduk. Kotsuyabailo aynı zamanda Azov'la da yakın temas halinde bir komutandı. Були добровольці. Це була їх особиста думка. І є батальйон Азов, і сьогодні вони знаходяться в Збройних силах. Той, хто хоче із тих чи інших добровольців, які були на початку війни, той, хто захотів займатися політикою, тією чи іншою, вони пішли і залишились в політиці. Ukraine needs Ukrainian heroes alive. This is our principle. Rusya'nın bütün bir Ukrayna Naziymiş gibi göstermesini kolaylaştıran etmenlerden biri de Ukrayna Devlet Başkanı'nın neonazilerle yakınlaşması oldu. Zelenski yalnızca Rus propagandasına araç haline gelmedi. Batı için de oldukça kullanışlı. Devlet başkanının aslen Yahudi olması da Batı'nın Ukrayna'da bir neonazi sorunu yok propagandasını çalışır hale getiriyor. Çünkü bir Yahudi neonazilerle nasıl içli dışlı olabilir, öyle değil mi? Ancak 2. Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası ile işbirliği yapan onlarca Yahudi'yi unutmayın. Öte yandan Zelenski'nin Azov gibi aşırı sağcılara yaklaşımı değişirken Azov'un da Zelenski ile iletişimi değişikliğe gitti. We also didn't expect that the president will play his role in quite a decent manner, but he does, and he stays in Kiev. Of course, we need experienced politicians, military, and he's like an ex-comedian. But what we have now, we still can appreciate him for what is he doing for Ukraine. Azov hareketi Zelenski'yi devlet başkanı olarak kabul ediyor ve ona saygı duyuyor. Fakat bu saygı sırf devletçi bir anlayıştan gelmiyor. Zelenski'nin ordunun başında olması ve Donbas dahil Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü savunması onu Azov için sempatik hale getiren nedenler. Ukrayna'da 2014'ten beri yaşanan sahadaki mücadeleye pek aşina değilsek Azov'u ilk Mariupol direnişinde duyduk. İçinde Azov'un da bulunduğu Ukraynalı askerler 80 gün boyunca ağır Rus bombardımana karşı Azovstal çelik fabrikasında direndiler. Azovstal savaşı bir efsaneye dönüştü bile. Türkiye'nin girişimiyle Rusya-Ukrayna arasında esir takası anlaşması imzalandı. Azov taburundan 5 komutan Türkiye'de ailelerine kavuştu. Yapılan anlaşma kapsamında bu 5 komutan savaş bitene kadar Türkiye'de kalacak. Peki Azov şu an ne yapıyor? Amaçlarını bütün savaş esirlerinin serbest bırakılması olarak açıklıyorlar. Azov'u daha duymaya devam edeceğiz gibi gözüküyor. We are Aryans and we will rise again.
Azov, kökleri Nazilere dayanan aşırı milliyetçi militan grup.